MSC kilik along kar jabdun jia phan kachisik abang phubang phiatu karbiang long DCA sai hemalong nomination alo ki jogdam Bukajan subdivision angkang along penta MSC kilik kachepade dunjia phan nomination alo jogdun bomlo Elias Phangcho phan MSC ticket pipe det ajok nile balong ki Congress asong avelo pusi pangdak Kardom pini prime time abirta long pen nilisang pi marvelous rong parpi nonarju ikha birta angton pen Karbiang long autonomous council kiligalong prek jama MSC constituency along pen karjabdon jia phan pini Congress APHLC ASDC HSDC Songwe pen bangkep bangphu bang phiatu deputy commissioner sai hemalong nomination alo jokpon tanglo Bangsolong Dhansiri constituency along Songwe mate independent pen karjabdon abangphi niso terang pisitame DCA sai hemalong authorized atum arideng nomination alo mesen pen jokpon lo laso aphi phirangke atum athengno sitame alangli labangso MSC ang hoyalong karjabdon nangko lapen hided pen ki claim ke dam ji akemang ason sitame than pachini pon tani khansini dige hat chuke dam tang tan ta bori pon bom lo lasinone pramang ta ko ki la daritum dhansuri ke backward place jehetu litum kene lumbajong pen katibok mai homosti lo to episitol tim anpula under develop lasi lada khai kreni do khai kreni do anda litum kadu ka si do rapet pen chesong pet si development ang hindi claim po. Kung nabot pen sa nang lehaji po nalang ninga chitedo nalang ningarlo. Nearly 19,000 plus. Lason thak si Dhansiri constituency le thot pen karjabdun thu Eldrin Pator pen sitame arona teng pen mesen pen nomination alo jokpon lo. Alang li ke claim ke damji la pen ke ongdong avot pen ke hai ponji la pen hided pen kaching thur amu ke claim ponji apu thak pherang ke atuma phan than pon. Dhansiri ang kang along non ni sepati di independent pelok ni mena mang ke pator la pulo ape non ni sondan ni tum highlight lo lapen nang hailo pulon te la tum Dhansiri ang kang along ke la goreng bar sai peng kedang lok lapen kadok kabe la towar daro lang me peng kedang lok kadok kabe labang sorong arar pan ke ni ciklem pon pu bisi ni mena ke chak pon lo lapen la chota kalila angko lai litum non goreng bar sai det pen longlea kota peng kedang lok ki thi peng kedang lok lapen towar me lang kedang lok la ke Dhansiri arong arat ke tok anu do anda me ni si chalang pon thipo pusinang tum radang non ni than pa jemi dam Halapu Mondal Taro sitame Dhansiri constituency ASDC asong pen karjabdon ji aphan nomination alo jokpon lo lason thak si Mohendra Be Pholoni constituency ASDC asong pen karjabdon ji aphan pini nomination alo jokpon pemelo lapen pherangke tumathengno ke claim ke dampon ji aphan lamthe peklang pon lo labangso political atomon labangso kachala hedung godono kay longri jutang jubat nim rokom aphan la swajoine pan na boy bang ASDC autonomous state demand committee hakache 1986 pan kosan ma 89 ahut radatum terung kabe kabe khai mai longri rong pat hempre ka ba phan 244 a joine pe hai pen rat kachari la pen ka song inton te pin ben ka japon la bang so ke pon kang thur pon rada phan ke pi ka pajir se tamme angriang don pen rada Lapu Babu Singh Ronghang Mahamaya constituency ASDC asong pen karjabdona bang phutame nomination alo jokpon pemelo halapu APHLC asong along pen Dhaniram Timung sitame Phuloni constituency along karjabdon pen kachepa highway ji aphat DCA sahem along nomination alo jokpon pamelo ke haji ke lake non mat ke 100% puli puja kacho athi non BJP सरकार तुम के क्लेम के दाम से तमे रात तुमे थेक दाबो तबे नन ला BJP along के तो बम तुम से तमे माने साइलेंट ना वोट के जब जे बन तो लबन ओपनली तुम तमे के ओंग से के ओंग लबन के बांग के तुम तो पिला सेन त वांग बम लो लसनिल तुम महामाया लोंग बांग के नन मता के हाईजी आरी के कोंग तो से एपीएसएलसी बन के हाईवे को रे एपीएसएलसी फा अनिन के दोके लके
candidate aphan aning ke doctor to le a party jitu ake mang amoto la se ani to ate litum bharat update long litum litum karbia khai tame inglong aso hala so inglong aso potane khai pare ma se litum ta elame ki utang jubat kaddu ko che pang chunai potang te litum la bharat update long litum phana panong ti la so aja ko ateng se che jari long Lason thak si Congress aya songpen Bidya Singh Rongpi Mahamaya constituency Prodip Singnar Singhason constituency atum sitame mesen pen nomination alo jokpon pimelo. News report Karbi Anglong live. Kibangji wo signify ner kep arnia bangke Karbi Anglong Autonomous Council bangphukilik chepate dunjia phanpura Pini Bokajan subdivision angkang kido MAC constituency do analongpen kachepate dunjia tum Bokajan SDO sai hemalong nomination alo jokpon tanglo. Lason si pinilakha ing koirahini Sarupothar constituency alongpen kangtang kring ratcharia song United Democratic Front of Sarupothar asongpen kachepate dunjia bangphu Simeon Rongphar Chengmuri Jengtoy Jengni pen nomination alo jokpon tanglo. Bangso ahut Simeon Rongphar pen kaningje pon atengke kedamtang ningkan ko an pen ne Jagat Singh ingti aphan radatuk kapahai pen non Sarupothar habar thangnat kachik thor thekdam longle lasi non abangke Sarupothar arat atumta kachelarsi karilo lapen suri phli sosia vote pen haiji busi Simeon Rongphar ningje pon Karbi Anglong along penang dim ke development dulu tema profit tame Sarupothar long mangke development nang le da Jagat Singh ti dak local MSc lo balang higher education EM lo anpad meri tumlong dak board chairman kadom terang pilo anpad VDC chairman dak resourcing nara tum jitu ke claim bangke ko an madak development akam rada farman ke claim nya kama claim ke pana potsi ni tum binila bangso United Democratic Front pen bangke arjap nang ko la pen ni tum rada fan tum pachini lo kapaching thurji to war Sarupothar long paching thurji to war ke United Democratic Front of Sarupothar hen lo la pen bang suri please ose amunit tum arada tu nile pan vote pipensi le panang pahai panpo Lason thotsi Sarupothar constituency pen APHLC ratcharia song pen kithur dunjia bangphu Bapuram terang sitame nomination alo jokpon tanglo nona phong abangke Karbi Anglong arlo along Crane Arkep abangke APHLC asongsi haiponji lapen nilituma sarkar ke hailo pulote Karbi Anglong Autonomous Council kilik along pen ke KCSO tu aphana bangke amen ingthan edji pusi Bapuram terang pen ningjepon lalon nili kedam tang utame than lo tres media thing utame ladak Sarupothar long juntu kavi dulong kavi ring kavi kijunalang kavi tuar kavi layan tane lipichun bai lage development lo lage development bang ke lage ini ta long po nili tunga sarkar le bang ta lanso si development ke doji lage ini tunga development lanso si pa doji lapen ang pada menil tung kaprek la hemprek ka chisong nili tung just meter la lo lapen konsil election bang ini thang arona teng pi donengi la ni tu ke song pulo pe la ke so utang than lap ni la ni tu ke ching ani tu ke mang Lason si lakha ing koira pho Nilip constituency along pen Nilip Democratic Forum asong pen kachepate dunjia bangphu Avinash Rong hang sitame Pini Bokajan subdivisional office along nomination alo jogdam Karbi Anglong Autonomous Council arlo constituency ing koira throk angbong pen kepap hidunnai lake Nilip constituency henlo lasi rada tumta kachelarsi karia joksi pini rat thur paklo pusi Avinash Rong hangpen ningjepon ওপৰ এটা আমি ভয় যে আমাৰ মানে এটা ডেমক্ৰেসি এটা দেশ হয় গতিকে আমাৰ ৰাইজে যাক মানে ভাল পায় এইটো হিচাপত ভোট প্ৰদান কৰিব এই হিচাপতে ভোট জয়যুক্ত হ'ব গতিকে ইয়াত আগৰ দিনটো এইটো আমি শুনি আহিছোঁ ওপৰত দেখিও আহিছোঁ যে কাৰোবাৰ ইভিএম মেচিন কিবা হয় কাৰোবাৰ বেলত এনেকুৱা হয় এইটো বস্তু হ'ব নালাগে গতিকে ৰাইজে বিচাৰিছে যদি মোক যদি ভাল পাইছে ৰাইজে মোক ভোট দিব মূল প্ৰতিদ্বন্দ্বী কাক ভাবে আপুনি আপোনাৰ মূল প্ৰতিদ্বন্দ্বী কোন হয় অপোনেণ্ট এটা ৰুলিং পাৰ্টি যোনটো আছে বিজেপি কিন্তু আমি ডিফিট কৰিম Bokajan pen Anantirang Karbi Anglong live Nilip MAC constituency arlo Nilip Mondal sai hemalong Congress candidate Samson Ingtiaphan ke Kroyatum an local candidate Elias Phangcho phan MAC ticket kipipon pe dada jok ningduk chepaklangsi Congress sai hemalong kedo Congress poster banner pasun etsi mekai pon et
Nilip Mondal Congress amai phu Jonathan Terang pen amat si Congress ke pini pen ke neta claim telo lapen Congress asong ke Nilip along ke avelo pusi pangdak pon pen Congress asong japo ke do an penta chingwai sarsi Congress ke pavedet si AAP mate Aam Aadmi Party si Dengdun Popu pangdak pon Nilip Mondal Congress samai phu Jonathan Terang pen kaningje ke Nilitum aphan nang chong thui delo athe Nilitum local candidate si Nilip ke nang pinangji pusi chuning rilo lapen nang pipo pusi nang che chakdun lo bomta piniar ni ke ningduk lo athe Nilitum phan nang chong thui det ajok Nilitum aning ke theke avelo dom chipilo kardom to no nilitum ning du pensi nilitum non la bangso media thengno nilitum karjab nang la ke nilitum ning du piklo athema nilitum aphan la puso nang kapathe rak matangte nilitum aphan la puso nilitum lama jor ka vi la puso nang songa sor sami nilitum aphan ni kiwi ke nilitum ta ko ano ne che therak duklo la pe nilitum nilip arada tum ke nilitum leadership of vedetlo ma nilitum la puson akija bang khu vedetlo ma Ako jong si nilituma phan tiket nang pipet bolo tangte nilituma phan la puson nang chak nang ne ning nang pathe nang ne dajia parlo sitami non bang ke nilitum han ko an ne ning nang ka pathe pe nilitum ning ke the pen si ke do ako jong sa lang li ake hai Elias phang cho jong si tiket long lo bolo te nilitum hai ta hai bag ji la pen alang li phan nilitum pa hai ta pa hai bag ji Lapen Samson Intia Phanlok thuke chirap dun thekhe lapen Congress asong matsi Nilibalong ke pavedet lo pusi pangdak pon Congress committee lapen Assam Pradesh Congress committee anta dilitum pele lo la so teng pen district Congress committee atum dilitum hanang chak lo jela bang so ake hai Ilyas phangcho phang ke ticket ke dilitum pibek pu po ateng pen kado ko dilitum rar tum ning thelo te bon seta pining dilitum hanang tum dilo la silaso naga chong thui dera joine pining dilitum ning dug lo dilitum Congress afan ki kroi tu dilitum pini be mek pi jang proof pe sini tu lo athela bangso kopia pot puram bulon pe nitum non tilong lo korte Samson inti alang ligela dake nile balong ladak thang credit ave Chuki hola pen Sonjit Kro Karbi Anglong live West Karbi Anglong District Heroni pen jirikendeng adak atwar kebak langbi langtek man etsi nonrat kachehelat sungnanglo Bangso atowar ASDC charipon bo mahut semar chot pen non an semar medet BJP Rina terang piki khia huta bangso atowar semar me lapen Elish ingtipi kikhia huta semar me tangde bangso atowar ko an lo kemeji kedam tanga pora hut anut CEM EM MAC atum kasalam ji phan arni hot elo bonta selam ledet MAC kilig apor nang kilelo towar selam bobu ben radatum phan pachubai alam chak chipilipo amrenga dilong ka hinot hektik lapen dilong artata lit elo non RCC adelong ta semar bomlo sita nonanta anujokanta tangtelang bangso adelong ki kim ke chengke khorsing ingti HAD minister ki khiboma hutpenlo lapen lapu kopili adelong tame arta lit elo bonta kasalam ji aphan matha thilang bangke dak Heroni tu jirikendeng main road olah lo Tuar mesana. Wah ke pulang Kongres adin pen non an non BJP carida ningkan pani pleng elo tame non anta kapasi buko panjang lah. Apen aling the CM EM punon kayak kita keluar pernah halap angkat kita semilon kita keluar di masjid kainu kasih kimi map bos tame bang aling the tum sinang lang lepon itu public itu ke an ke itu mitang ka claim lo betai ni betai thom ni ka public pen claim lo bang so tua tame non bang ke dong he claim ta un idalo Kopili amrengara datung non kaningje ponke non kikhibom Kopili MEC Pawan Kumar Rai lapen amren MEC Rina terang piatuma phat ningkan pho chomat elo keme ka hino chini elo lasi anut kapre ka phansi non eboy MEC kilik atiket piponangji pusi pherangke atum athengno ningje pon rentilo candidate bang ke unde kaprek siginan ko dema la bang so IM ke kedutang ta ningkan pho ta pling elo lapen alang li kedopen ni dum han tuar bang ke nang pami nang salam pi ke ka khanjang lo asi non khoi candidate bang ke ini lo akin kaprek candidate siginan ko mana
MSC হৈ কিনে হ'লেও আমাৰ এই ৰাজ্যত আজিলৈকে একবাৰো চোৱা নাই আৰু লগতে আমাৰ আছে পহনদা সেইটো চোৱা নাই এইটো কিন্তু চাব লাগিছিলে এইটো ৰাজ্য মানে কিমান কষ্ট পাই আছে যদি এতিয়া নিৰ্বাচন আহি আছে এই নিৰ্বাচন আহি আছে আমি বিচাৰিছোঁ যে এইটো অতি সোনকালে ৰাস্তা ভাল তেতিয়া আমি ভোট দিব পাৰিম নহ'লে আমি ভোট কেনেকৈ দিম Kheroni Pen, Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Radning kang sam se bang pho phan jong si ticket ke pek binong pute ajada party non ke haide ji phan ning thenang ni lason thak thak si lakha kep hawar ke hat constituency ang kang aphan non ke bangji MSC kiligalong Congress pen Chandra Singh Terona phan ke pek pon ronga jok hawra ghat mandal Congress atum pen ning kang sam se chepaklang ponsi Mas gangalong perangke amai kang nipon. Bangso perangke amai ke phapon nang kok athe ke kedam tangar ni aru ni phai kre pho arni pen anta Nayon Brahma anudvedlang bonta aphikre narkep arni an abangke manghu haklo konat pensi Chandra Singh Teron abang nangke klang plutma pu athe Chandra Singh Teron aphan ke majok amunit atumta chini ne pen heglong lipin lang amunit Lasi ahoga hak Chandra Singh aphan le Congress pen pivek lipute Howrah Ghat ke Congress party haide ji puke ningthe nangne Lasi Nayon Brahma aphan si ingwai nangji lapen ke hailo pulote ningthe tamilo Lasi dak hawar ke hat pen MSC kangwai alo ning insam sepu chepaklang pon যেহেতু 10 নং হাওড়াঘাট MSC কনস্টিটুয়েন্সি যেতিয়া আমাৰ কংগ্ৰেছ কমিটিৰ এপ্লিকেণ্ট বা যেতিয়া আপোনাৰ এপ্লিকেশ্যন দিয়া হয় টিকেটৰ কাৰণে 15 তাৰিখলৈকে এজনে আছিলোঁ মই নিজে আছিলোঁ অকলে আছিলোঁ 15 তাৰিখলৈকে এনে লাষ্ট ডেট আছিলে আপোনাৰ 14 তাৰিখ কিন্তু 15 তাৰিখ আকৌ ক'ৰপৰা আহি গ'ল CS তেৰণ আমাৰ সন্তোষ সিং তেৰণ এইটো নাজানো এইটো নিশ্চয় কনস্পিৰেচি থাকিব পাৰে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ কমিটিৰ এইটো আমি নাজানো ইণ্টাৰনেল মেটাৰ তেখেতসকলৰ কিন্তু দুবাৰকৈ আমাৰ অলপ আগতে আমাৰ প্ৰেচিডেণ্টে কৈ গৈছে দুবাৰকৈ আমাৰ অবজাৰ্ভাৰ টিম আহিছে APCCৰ পৰা প্ৰথম আহিলে আপোনাৰ 15 তাৰিখ ৰাণা গোস্বামী আৰু গুলাব শইকীয়া ৰাণা গোস্বামী আমাৰ ৱৰ্কিং প্ৰেচিডেণ্ট গুলাব শইকীয়া আমাৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী Phuluni pen Dirchuna Rongpi lapen hawar ke hat pen Harsing Rongpi Karbi Anglong Live Pini prime time abirta bangke lapan si kangton iglo dumit hakme kardom